Daj sredi sobu, molim. Ti nisi moja mama. Šta ima? Ti sredi sobu svoju. Jesi mi stavila žlicu u sobu? Daj sredi sobu, molim. Tebe sam. Ne možeš me se riješiti. Ja sam žlica i razvila sam višu razinu svijesti u tvojoj prljavoj sobi. Pridruži mi se i vladat ćemo svijetom zajedno. Hej, što to radiš? Nećeš me valjda opet baciti u vodu. Čekaj. Imam prijedlog. Bio sam običan čovjek, sa običnim životom. Sve do jednog dana nisam dospio u posjed magične žlice. Sada koristim tu žlicu u borbi protiv kriminala. Ja sam čovjek žlica.